Көрөөччүлэр, бүгүн биһиги уйгулаах ыһыахпытын көрсө сахалыы ырыаны-тойугу тарҕатааччы, уһуйааччы, ырыаһыт, тойуксут, оһуокайдьыт, импровизатор-хомусчут Александра Ивановна Ефремоваҕа ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Александра Ивановна эйигин бу самаан сайын кэлбитинэн, ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ тускунан сылдьаргын. Үтүө киэһэннэр. Мин бэйэм бу Хаҥалас улууһун Хачыкаат сиригэр төрөөбүтүм. 1961 сыллаахха. Төрөөбүт ыйым буоллаҕына Байанай ыйа диэн буолар. Ийэм Заморщикова Раиса Павловна бу үһүс Маалтаанта төрүттээх. Хаҥалас улууһун үһүс Маалтааныттан төрүттээх. Заморщиковтар киэҥ аймах улахан кыыстара этэ. Аҕам буоллаҕына Буотума, Хачыкаат Буотуматыттан төрүттээх Лазаревтар дьиэ кэргэн эмиэ улахан уоллара. Бииргэ төрөөбүттэр үстэр эрэ этэ, олортон буоллаҕына кини улахан убайдара этэ. Дьиҥинэн ийэтэ элбэхтик төрөөбүт гынан баран бииргэ төрөөбүттэрэ бары өлөннөр, сэрии кэмигэр аас-туор сылыгар өлөннөр, Ол иһин кинилэр икки уол буолан хаалбыттар, эдьиийдэрэ эрдэ эмиэ өлбүт. Вот. Онон аҕабыт буоллаҕына кыра оҕо эрдэхпититтэн барыны бары харыстыырга, үлэҕэ уһуйан-такайан улаатыннарбыттара. Биһи бииргэ төрөөбүттэр тоҕус оҕо этибит. Билигин хомойуох иһин олортон үс эрэ буолан хааллыбыт. Икки буолтуларбына. Уонна бары эдэр хаастарыгар өлдүлэр убайдарым. Бу сахалыы ырыаны тойугу хаһааҥҥыттан сэргиир буолбуккун? Ийэм саха тылын учуутала этэ. Уонна оһуокай общество чилиэнэ, мэлдьи оһуокайдыыр, хачыкааты өрө туппут оһуокайынан оһуокай тылын таһаарааччы, ырыатын мэлдьи ыллыыр, туойар этэ оҕо эрдэхпититтэн. Уонна оҕо эрдэхпитинэ оҕо эрдэхпитинэ дьиэбитигэр кэлэн баран наар манна экзамен тутар экзамен курдук түргэн маайатык били суруйааччылар айымньыларын ааҕан иһитиннэрэр. Онно бу ким хоһоонай, бу ким ырыатай, бу ким суруйбут кэпсээнэй таайыҥ эрэ диэн куруутун ол иһин оҕо эрдэхпиттэн биһи саха суруйааччыларын барытын билэр этибит. Сус диэбиккэ хоһооннорун, кэпсээннэрин. Бэйэм да сахалыы ааҕарбын, кинигэни ааҕарбын олус сөбүлүүбүн. Оччонон бу ыйаҕын истэҥҥин бу оһуокайы эргий буоллаҕын да Онтон бастакы тылым уһуйааччым ийэм курдук буолан тахсар. Онтон атаак оскуола аһыттахпына музыка учуутала миигин ырыаҕа уһуйбута. Дьэ сүрдээҕин такайа-такайа үөрэппитэҕэ. Людмила Спиридоновна Максимова киниэхэ махталбын тиэрдэбин. Кини билигин даҕаны билсэбит. Людмила Спиридоновна наар мин оҕолорум кыайыыларын кыайыыларын наар бииргэ тэҥҥэ үллэстэбин. Детсадка музыка кэрэ эйгэтигэр оҕолору уһуйааччынан үлэлиир буоламмын, кини эмиэ оннук үлэлээх этэ. Детсадка үлэһитэ, ол иһин куруутун кыайыыларбын кэпсиибин, үллэстэбин, оччо мин наһаа үөрэр. Дьоҕургун көрөн эйигин таба көрөн сайыннардаҕа дии. Сайыннардаҕа дии. Оҕо эрдэхпиттэн тоҕо эрэ мин ыллыыр этим уонна туохтуур этим. Ото онон олохпун барыан билэр курдук Кыттаҕын иин оннунан Кыттабын, дьоҕуһудьан ыллыыр бөҕө буоллаҕа. Наар ыһыахтарга суола. Наар биир ырыаны ыллатар этэ, өр да өр ыллаппыта. Доро, дьити ким диэн мааны, Дороба сандаарас. Ол ырыаны биирдэ арай хайаатым. Мин атын ырыаны ыллыам этэ, наһаа биир ырыаттан мин адайыл буолун диэппит дьимини оҕустук. Онноор опера ырыаһыттара 25 сылы быһа биир ырыаны ыллыылар өссө эмиэ аҕыйах таххан ыллааттаҕына бэйэҥ опера ырыаһытын курдук сананнын дуо диэн Александра Ивановна бу тойугу, ити оһуокайы эрдэттэн бэлэмнэнэн баран баран кыттаҕын, холобура оһуокайдыыгын, туойаҕын дуу или бу араас эйиэхэ бу тута киирэр хоһуйуу киирэн кэлэр дуу? Араастаах буолар. Ардыгар иһин бэлэмнэнэбин. Онтон таххан концерка эрэ туойаары гыннахпына, дьоннор маннык сирэйдэрин быс туохтары көрөн олорооччулары көрдөхпүнэ, олох атын иэйии киирэр. Дьоно харахтан көрдөхпүнэ, ол иһин били үөрэппитим эбит, туохтаабытым да олох атына туойан киирэ уонна таһыныыбын. Бэйэм олох атына үөрэппитим, ту-ту туойа турабын диэхпэр оннук бэйэм бэйэтэ киирэр оннук. Бириэмэтигэр а тута хоһуйуу диэн. Мама мен оннук гынар этэ. Бу холобура ийин кытта кэпсэтэ олорон манна хоһуйан киирэн барар киһини. Дьикти баҕайы оннук бэйэтэ айар талаан буолла итиннэ туһунан. Онто оһуокайы буолла бириэмэтигэр көрөммүн эмиэ дьоннук бэйэтэ киирэр. Оһуокай имитэ таххан иһэр быһыылаах Тахсан иһэр түһүлгэ төһө түһүлгэ баарыттан хайдах киһигириттэн кынаттаргыттан ииматыта тутулуктаах. Онто бу эн бу биһиги детсадпытыгар Кэнчээри оҕо саадыгар кырачаан оҕолорбутун дьэ бу фольклор бары көрүҥнэри барыта уруһуйаҕын. Ырыаҕа, тойукка, олоҥхоҕо, хомуска. Ити оҕолорбут барыга бары кытталлар, наһаа элбэх күрэхтэргэ кыттан ситиһии бөҕөлөөхтөр. Эн бу талааныҥ, бу ийэҕиттэн илдьэ кэлбит талааныҥ бу үлэҕэр төһө көмөлөһөрүй? Аан бастаан бу тохтор оҕо саадыгар үлэлии кэлэрбэр мин Альбина Николаевнаҕа заведующайбытыгар этэбин. Мин анал музыка үөрэҕим суох. Онно оҕолорбутун уһуйуохпун син олоҥхоннон, тойугунан, хомуһунан диэтим. Оннук договордаах мин эйиэхэ үлэлии киирэбин диэтэҕим. Ону сөп сөп диэбитэ ол курдук кэллэ кэлээт даҕаны мин 2004 сыл 2005 сыллаахха олоҥхо Эрчийэн Бэргэн Сергей Васильев Эрчийэн Бэргэн олоҥхотуттан быһа көрдөрбүппүт. Ону тоҕо эрэ онно НВК-лар кэлэннэр биһини ити Хаҥалас туохтара Хаҥалас телевидение кэлэн биһини булан барбыта. Ол кэнниттэн НВК көстүүппүт. Ону 5 чааһы быһа уһулбуттарыттан тоҕо эрэ 21 эрэ мүнүүтэни көрдөбүттэриттэн мин наһаа хомойбутум уонна 21 эрэ мүнүүтэ быстах хаалбытыттан монтажтан оҥордохторо. Ол оҕолор билигин номнуо уже ыаллар, улахан дьон уже кэллиннэ, оҕолоох дьоннор. Ону наар саныыбын ээ. Ити хомуска үөрэтэрбэр эмиэ 4-5 саастарыттан оттон хомуска үөрэтэбин. Аммастаата хомус тугун, тутулуун иин үөрэтэр буоллахпыт. Ол кэнниттэн дьэ туохтан турарын, хайда тыастааҕын, ханна хомустар баалларын, ханна уустар баалларын, чэ ол курдук барытын биирдиилээн тугунан былаан быһыытынан үөрэтэн иһэбин. Ону оҕолорбут ситиһиилэрэ элбэх. 2015 сыллаахха книга рекордов Гиннесса хомуска киирбиппит. Онтон ылата диалог лауреаты, лауреаты первой, второй, третьей степени буолабыт куруутун уонна иккитэ гран-при буолан турардаахпыт ол хомуска. Омук ийэ сылдьыбыккыт? Омук Турция бараммыт эмиэ дьэ лауреата буола кэлбиппит. Онон бу кыра оҕо сааһыттан ыллыы туойа хомустуу үөрэммит, сыана атахха үөрэммит оҕо улаҕатын буолар эбит. Инники олоҕор даҕаны миэхэ оҕолор бэйэлэрин дииллэр. Бу соторутааҕыта Дьөппөҥҥө сылдьан үөрэппит оҕом Парижка тиийэн олох лауреат первой степени буолла ырыаҕа вообще. Аһаа, ону бу эн иитиллээччиҥ диэнэ миэхэ Дьөппөннөр туһугуталлар. Дьөппөннөрбүт да билсэбин. Аһаа, ону ким оҕотой, ким оҕотой диибин. Хайдах Мартынова Тоня кыыһа дии диэбиттэрэ. Соһуйан да өстө, хата билиэхпин оҕолотон хаалбытын, ол мин биэстэ алтылаһарыттан үөрэтээм дии. Оннук дьэ ситиһиилэр кэлэ тураллар, оҕолор ситиһиилэриттэн үөрэбин баа буоллаа дии. Онтон үлэбэр именно бу ийэбиттэн бэриллибит били этэргэ дылы ийэм эмиийин эмиэхпиттэн ылата испэр хаатыйаланан сылдьар бэйэм талааным көмөлөһөр буоллаҕа дии. Бэйэҥ хайдах оннук эмиэ оҕордоххиттэн бу ырыаҕа Дьэ мин ити ырыа үөрэтэрбэр Людмила Спиридоновнабын олох элбэх таһыныыбын. Кини хайдах ыллыырга үөрэппитин наһаа саныыбын олох олордорун наһаа көмөлөһөр дии саныыбын. Онто ити норуот хомуска иҥ хайыйбытыгар оттон кинигэ таһаарбытым буолбатах, кстати. Метод пособие, чөмчүүк саастаах оҕо хомуска уһуйуу диэн 10 сылы быһа мунньан-мунньан дьэ били сүөгэйин талан диэбиккэ дылы онно кинигэ буолан тахсыбыта. Ону даҕаны Спиридон Спиридонович Шишигин методикатыгар олоҕураммын хайатаам диэн оҥорбутум. Онон Спиридон Спиридонович олох кинигэҕин таһаартар диэн миигин били ыккайдаран диэбиккэ дылы таһаартар диэн олох сүбэлээн туран таһаарбытым. Онтон республика тарҕанна. Быта билигин биирдэ суох. Биир штука бар уонна бүттэ. Үчүгэй дьэттэн атын дьон ылан туһананнар. Туһанабыт дииллэр. Билигин да ыйыталлар кинигим бар дуо? Оо, былырыа бүттэ Онто дьэ бу уонна ыллыы туойа киһи бар талааннаах киһи барыта талааннаах буолар дииллэр дии. Ол курдук ото бу кэргэҥҥинээн Иван Николаевичтыын аны иккиэн иистэнэҕит. Эн киниэхэ мууда курдук буолар былаан дии. Кинини кэрэҕэ сырдыкка диигин бу маннык сүбэлэһэн иин оҕоро булахыччылар. Сүбэлэһэн баа булатаҥаһым хайдах материал барсарын, хайдыан барсарын кини миигиттэн ыйытар. Туох хайдах оһуор буоларын иһин, оһуорун иһин дьахтар киһи быһыытынан мин таҥан маннык хайан биэрэбин, онтон тиийиитин барытын бэйэтэ түһэр. Кини сүрдээх иистэнньэҥ эмиэ олох бэйэтэ талааннаах киһи. Дьонноро бары уустар. Олох төрдүөлэрэ бары уустар, эһэлэрэ, эбэлэрэ иистэнньэннэр бары. Онтугун туһунан ама кинигэ суруйуохтаах этэ. Суруйуохтаахпыт оттон. От тугун төрдүбүтүн сырдатан. Оны ийэм туһунан кинигэ таһаарыахтаахпын. Оһуохайдыырын туһунан. Манан манан даҕата эттэххэ ийэм ийэм туһунан э, били оһуохайдыырын туһунан туох бириистээх туох оһуохай күнүн тэрийээччибит. Уонна бу кэнники бу пандемия мэһэйдээн дьиҥинэн икки сыл иһигэр ыытыллыахтаах этэ уже иллэрээ сылтан. Ону бу пандемия мэһэйдээн буоллар Оһуохай күрэҕэ. Оһуохай күрэҕин ыыппатахпыт уже бэһис сыла буолла, дьиҥинэн үс сыл буола-буола ыытааччыбыт. Чэ, бу икки талааннаах дьон бу көрсөҥҥүт олоххутун холбооҥҥут дьиҥ чахчы бу сахалыы тыллаах саха ыала буолбут эбиккит. Холобура, көрдөххө, саха таҥаһын арааһын барытын олох традиционнайын тигэн, саха ырыатын тойугун баһылаан, хомуһу баһылаан, дьиҥ чахчы сахалыы тыыннаах ыал буолбуккут диэн этиэхпин баҕарабын. Антон Александр Ивановна инникитин даҕаны бу үөрэппит оҕолоруҥ эйигин үөрдэ турдуннар, ааккын ааттата турдуннар, эн өссө даҕаны инникитин талааныҥ өссө арыллан истин, өссө дириҥээн истин. Наһаа үчүгэйдик бу самаан сайын кэлбитинэн бу бүгүн биһиэхэ ырыа ыллаан иһитиннэриэ диэммит кэтэһэбит. Эгэйки, эгэйки, эгэйпэн, сэгэртэйим сэмэнчэг, эгэйки, эгэйки, эгэйпэн, бэрэ күөлүн үрдүгэр, эгэйки, эгэйки, эгэйпэн, билисиһэхтии тиийэҕим, эгэйки, эгэйки, эгэйпэн, Үөннүүр-көйүүр түстэҕэ, абытай, абытай, абытайбын, сэгэртэйим сэмэнчик, абытай, абытай, абытайбын, үрүҥ көмүс дэйбииргэн, абытай, абытай, абытайбын, уулар сыаҕыҥ буолаарай, Абытай, абытай, абытайбын, абытай, абытай, абытайбын.